giyé dé haliya zinná lótiyoré Iran adde US or discussion cúru óiye Jinibar mazé. Toi ére hotá óibo dé hoówan loiyóre, úde sairgán loiyóre. Nuclear or sombonde, enrichment or sombonde, sanction loraibár sombonde, tarfor cóco dórire baráibár sombonde. Sairgánor sombonde hotá óibo dé. Toi discussion íbar age Iranor zeggúa foreign minister asé Abbas Araghchi, íba IAEA r, International Atomic Energy Agency, yáni nuclear ore nabanaibálla bóliyoré zeggúa committee dec bidecór mazé sáiggóre, íbar chief loiyóre Abbas Araghchi dolo óiye dé yá. Tóile añára te etodin fán video saiyí dé inor mazé yián zainní dé, ítara negotiation óibolla bóliyoré hotábattára ódde yían. But honó añára yián zani né hoilla torika loiyóre Iran adde US loiyóre hotá hoó dé yían, tóile azi añára yián zanibár kucíc gorí. Zeén néki Iranottú ze hodin manúic zar ítara uggúa rungor mazé táibo, US ottú ze hodin manúic zar ítara uggúa rungor mazé táibo. Zar zar boitta tattú ki ki hotá huá foribó dé, ín automatically kintu lekí niyé yá. Ítarar boóir mazé, matár mazé fix goijjá asé. Toi ín hotá hoilla gorí supply goré dé hoilé, Iranor zeggúa Abbas Araghchi asé foreign minister, yágguar boitte yágguaye uggúa síra rumor mazé boibó, US or torfóttu ze hodin delegation giyé, ítaraye síra uggúa rum loibó. Toi ítara hotáre hoilla share goríbo hoilé, mazóttu uggúa manúic táibo, hotá iínoré áñçaibó dé. Example, Irane ze ekkán manibó, yíanoré ekkán habos lekí dibó. US ottú ziyán háçibo, yíanó habos lekí dibó. Yáni mazóttu uggúa manúic hotá iínoré áñçaiyé táibo. Toi hotá iín háçileyo háçibo, noháçileyo nái.